Vietnam'ın kuzeybatısında çok güzel bir güne uyandım. Birazcık puslu bir hava var ama güzel bir gün, güneşli bir gün. Herkese selamlar, sevgiler arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir, keyfiniz yerindedir, sağlığınız yerindedir. Arkama Sapa şehrinin manzarasını aldım. Bir önceki videonun sonunda bahsetmiştim. Bir sonraki videoda Sapa'ya gezeceğiz demiştim. Şu an Vietnam'ın kuzeybatısındayım. Çin sınırına oldukça yakın bir noktadayım. Popüler olan bir lokasyona geldim açıkçası. Sapa şehri Vietnam'ın kuzeyinde oldukça sevilen, bolca ziyaret edilen bir yer. Ben de istedim ki geleyim, göreyim. Çünkü doğal güzellikleriyle meşhur. İşte dağlarıyla, köyleriyle, pirinç tarlalarıyla meşhur. Ben de bunu görmek istedim. Bir önceki videoda Kat Kat köyünü gezmiştik, hatırlayacaksınız. Güzel bir manzara görmüştük. Bir etnik grup, bir halk tanımıştık. Hmong halkını tanımıştık. Bugün de Sapa şehrini gezeceğim. Arkama onun manzarasını aldım. Şu an 1500 metre rakımdayım. Ama ve lakin şehri gezmeden önce bir plan yaptım akşam. Burada Fansipan Dağı var arkadaşlar. Yaklaşık 3200 metrede. Kaçtı? 3147 metre olması lazım zirvesi. Vietnam'ın en yüksek noktası. Hatta Çin Hindi'nin çatısı olarak nitelendiriliyor. Çünkü oranın da en yüksek noktası. Neydi Çin Hindi? Bunu da bilmeyen dostlarım için açıklayayım. Hindistan'ın doğusu ve Çin'in güneyini kapsayacak şekilde bir yarımada oluşuyor. Buraya Çin Hindi ya da Hindi Çin deniyor. Fransız sömürge döneminde Vietnam, Laos, Tayland sanırım bu kısımları belirlemek için, anlatmak için, ifade etmek için kullanılmış ama Myanmar'ı kapsıyor, Tayland'ı kapsıyor, Laos'u kapsıyor, Kamboçya'yı, Vietnam'ı, Malezya'nın sanırım bir kısmı veya da Singapur'da vardı yanlış hatırlamıyorsam, buraları kapsıyor. Çin Hindi deniyor arkadaşlar bu bölge ve oranın çatısına gidiyoruz, zirvesine gidiyoruz öncelikle. Fansipan Dağı'na çıkacağız. Ama burada bir üzüntümü belirtmek istiyorum. Yani ben teleferikle gideceğim, üzülerek teleferikle gideceğim. Bunun sebebi de şu, trekking yapmak istedim oraya. Normalde 2 güne ulaşıyorsunuz. Yani bir gece konaklamalı rahat bir yürüyüşle zirveye ulaşıyorsunuz. Daha sonrasında geri dönüyorsunuz. Çok güzel bir manzarası var. Ben fotoğraflardan baktım. Lakin çok ciddi bir bütçe çıkardılar 2 günlük yürüyüşe. Ben dedim ki tek başıma yapmak istiyorum. Hani ben sadece sizden bilgi almak için geldim. Böyle belli ofisler var, onlarla konuşuyorsunuz. Ben hosteldeki çocukla da konuştum. Tek başınıza yürüyemiyormuşsunuz, yasakmış. Bir tur rehberine ihtiyacınız varmış. Ya tur rehberini kendiniz kiralayacaksınız ya da bir tura, bir gruba dahil olacaksınız. Abi grup fiyatı çıkarıyor bana, $70'dan başlıyor. Ya diyorum ki ben istemiyorum, tek başıma yürüyeceğim. Yok diyor, öyle olmaz diyor. İşte gidenler var, işte yolda yolunu kaybedenler var. Başına sıkıntılı olaylar gelmiş sanırım birilerinin. Ondan sonra böyle bir şey yapmışlar. Yani birazcık böyle iteleme, zorlama bir şey olmuş diye düşünüyorum. Biraz araştırdım çünkü öyle çok da sıkıntılı bir rota değil. 2000 metrelerde yürüyüşe başlıyorsunuz 1900'lerde işte. Yaklaşık 3200'de bitiriyorsunuz. Hatta bir günde de yapılıyormuş bu. Ben onu öğrendim. İlk araştırdığımda çok sevmemiştim. Lan dedim ki ben buraya bir günde yürür gelirim. Birazcık zorlu bir yürüyüş olur. Hani 1200 metre, 1300 metre civarı neredeyse irtifa kazanacaksınız. Ve uzun bir yürüyüş olacak. Sabah erken başlarım ama bir şekilde bitiririm diye düşünmüştüm. Çünkü makul, yapılabilecek bir şeymiş. Biraz zorlamayla ve iyi bir kondisyonla. Ama tek başına yapamıyormuş gelen turistler bunu. Tur rehberi lazımmış. O da işte $70'dan başlıyor. Dedim abicim ben onu veremem yani. Maalesef. Dedim nasıl gidebilirim peki yukarı? Dediler ki cable car. Yani teleferik. Hey! 800.000 donga bilet satıyorlar gidiş geliş. O da ne kadar yapıyor? $32 civarı aşağı yukarı. Ya dedim buraya kadar gelmişken bari en yüksek zirveyi de göreyim. Yani içim buruk bir şekilde çıkacağım. Çünkü yürümek isterdim o rotayı ama aldım biletimi. Şimdi teleferiğin istasyonuna doğru yürüyorum. Burası bilet ofisi arkadaşlar. Dilerseniz buradan bilet alabiliyorsunuz. Dilerseniz online alabiliyorsunuz. Ben online aldım. Buraya bir de çocuklar için metre koymuşlar. Eğer 1.40'ın üstündeyseniz, yetişkinseniz işte 1.40'a kadar çocuk olarak nitelendiriyorlar. 1 metreye kadar da ücretsiz girişe izin veriyorlar. Hafta sonları da 850.000 donga çıkıyormuş fiyat. Yani 50.000 dong daha pahalı. Şimdi benim biletim online. Şöyle göstereceğim abiye. Cable car, yes. Thank you.
Olmadı. Aman dayıcım. Heh, okey. Thank you. Lan dedim ne oluyor? Bir an sıkıntım oldu bilette. Sun World Fansipan Legend olarak geçiyor burası. İnternet sitesi var. Dediğim gibi oradan da alabilirsiniz bileti. Ben hosteldeki çocuktan rica ettim. Benim adıma hemen aldı. WhatsApp numarama gönderdi bileti. Çevrede oteller var. Tabii tahmin edebileceğiniz üzere birazcık pahalıdır buralarda konaklamak. Eğlence alanı gibi bir yer var mı bilmiyorum. Bence vardır diye düşünüyorum. Böyle yerlerde genelde restoran falan da oluyor. İşte çocuklar için eğlence parkı tarzı yerler oluyor. Hemen şu karşıda Fansipan Legend yazıyor. Belki görünüyordur kameradan. Oradan teleferik kalkıyor. Şu karşıdaki zirveye gideceğiz. Burada kahve dükkanı var. Sol tarafta tuvaletler var. Teleferik aşağıda. Hello. Come on, thank you. İçeriye giriş yaptık şimdi. Burada demek ki ikinci bir bilet kontrolü oluyor. Şimdi teleferiğe bineceğiz. Bir sonrakine bineyim. İyi oldu ya bu kalabalıklaştı. Baksana selam verdi hemen Elif. Çok güzel insanlar Vietnamlılar. Çok kibar insanlar ya. Sadece böyle aşırı turistik olan yerlerde bazen problem yaşayabiliyorsunuz. O da bilmiyorum yani turistlere karşı tutumundan mı, bıkkınlıktan mı çok emin değilim ama özünde hakikaten iyi insanlar. Thank you, xin chào. Bayağı da büyükmüş ha teleferik. Ne yapalım? Şöyle geçelim. En azından hem dağı arkamıza almış oluruz. Dönüp rahatlıkla bakabiliriz. Hem de rahat video çekerim diye düşünüyorum. Bir şey unutmadık değil mi? Evet, unutmamışız. Geldik. Çok güzel bir manzara izleyerek geldik yalnız ya, var ya. Gelir gelmez restoran bölümüne geldik. Burada ne diyor? Banh mi kebap diyor. Hello. Ha, bizim döner var ya. Şöyle hızlıdan fiyatlara bakalım. Kahve 80.000 dong diyor, yani 3 dolar. 4 dolara da kahve var. 5 dolara da kahve var. Pizzalar 10 dolar. Burada çaylar var. 3 dolar, 4 dolar. Şu manzara eşliğinde yemek yiyorsunuz ama sistem bir şey gözükmüyor ya. Arkadaş bir çıkamadık restoran kısmından ya. Yürü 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 yürü. Hala restorandayız. Burası da hediyelik eşya kısmıydı. Burayı da geçelim. Şöyle izninizi isteyeceğim. Heh. Sonunda çıkış kapısını bulduk. Teyzem sana helal olsun ya. Vallahi. Vallahi helal olsun ya. Bu yaşta almış desteğini eline. Gelmiş buraları geziyor, ziyaret ediyor. Gerçekten. Helal olsun. Örnek olması gerekiyor teyzenin. Evet. Ufak ufak zirveye doğru yürümeye devam ediyorum. Restoran kısmını geçtik. Şimdi şu kapıdan geçip bayrağın olduğu tarafa doğru yol alacağım. Sağlam bir rüzgar var yalnız. Burası bayağı soğukmuş. Şehir o kadar soğuk değildi. Bir serinlik vardı ama bu kadar değildi. Çünkü yükseğe geldik. Şu Çin mimarisi oluyor değil mi arkadaşlar? Ben yanlış bilmiyorum.
Çok güzel birkaç tane pagoda gördüm, yani tapınak gördüm. Onlar da bu mimaridendi. Yol üzerinde. Çok güzel bir çan kulesi yapmışlar. Tam da manzaraya bakıyor. Aslında geldiğimiz yer buranın arkasında kaldı. Teleferiği görüyorsunuz değil mi? Sapa, işte bir önceki videoda ziyaret ettiğimiz Kat köyü hepsi aşağı tarafta kaldı. Tapınakların mimarisi çok güzel gerçekten ya. Baksanıza, devasa bir çan koymuşlar. Birçok yerde böyle irili ufaklı Buda heykelleri var. Şurada devasa bir Buda heykeli var. Hemen yukarıda Vietnam bayrağını görüyorsunuz. Orası en yüksek nokta. Burada kestane keki yapıyorlar arkadaşlar. 2 tanesi 30.000 dong. Thank you. 2 tanesi 30.000 dong. Yani 1 dolar diyeyim. Bundan tattım mı hiç hatırlamıyorum ya. Kamboçya'da buna benzer bir şey yemiştim. O neydi? Patatesti sanırım o, yanlış hatırlamıyor isem. Şunun bir tadına bakmak istiyorum. Hem kahvaltımız olsun. Çok güzel bir tadı var ya. Tatlımsı. Ben o kadar kestaneyi sevmem. Bu bayağı iyiymiş ya. Şöyle göstereyim içini. Bu çok iyiymiş ya. Oy. Aman düşüyordu. Bunu bayağı sevdim ben. Hemen yukarıda devasa bir Buda heykeli var. 150 basamak varmış ve 3 kısma ayırmışlar. İşte 50 basamak çıkıyorsunuz. Dinlenme yeri, 50 basamak çıkıyorsunuz. Dinlenme yeri ve son kısmı çıkıyorsunuz. Daha sonrasında Buda'ya ulaşıyorsunuz. 30 metre yükselecekmişiz. Başlangıç noktasıyla Buda'ya ulaştığımız kısmın arasında 30 metre irtifa varmış. Şurada bir tane bilgilendirici not vardı, onu okudum. 9 bölme ile ilgili bir şeyden bahsetmiş. İşte 9'lu şelale falan bir şeyler anlatmış. Çok anlamadım ne olduğunu. Ama şunu yazmış. 9 Budizm'de kutsal bir rakammış. Önemli bir rakammış. O yüzden onunla ilgili bir şeyler bahsediyordu o bilgilendirici notta, ama 9 bölmeye ayrıldığından falan bahsediyordu burayla ilgili bir şeyin. Ama ne olduğunu çok anlamadım. Dilerseniz finiküler de var. Ona da binebiliyorsunuz belli bir ücret karşılığında. Ola ki yürümek istemediniz. O da bir seçenek. Çok güzel manzara var ya. Baksanıza arkadaki manzaraya. Fena fena. Üst bacak kas yaptı. Buda'ya ulaştık. Burası 3045 metredeymiş. Büyük Amitabha Buda heykeli olarak geçiyormuş. Bu o kadar büyük ki bundan ufak kalmış yanında. Zirve şurada. Zirveye çok az kaldı. Ne diyor? 3075 metredeymiş ya, pardon. 3075 metredeymiş. Tamam, 3045'te biz başladık yürüyüşe. Dan Anyo. O ne demek bilmiyorum. Büyük Buda. Biz yolculuğumuza devam edelim. Bakın finiküler zirveye doğru gidiyor. Hello, xin chào. Hello, thank you. İçeri giriliyor sanırım oradan. Neyse, önce bir zirveye gidelim ya. Zirveye gitmek istiyorum. Koşacağım. Yürüdükçe kondisyon açılıyor. Kondisyon açıldıkça daha da yürüyesiniz geliyor. Trekking yaptığınızda mesela ilk gün bayağı bir zorlar eğer çok kondisyonunuz yoksa. İkinci gün ufak ufak alışmaya çalışırsınız. Üçüncü gün, dördüncü gün o ağrılara alışırsınız ve geçmeye başlar. Ve daha iyi bir performans sergilersiniz. En azından bende öyle oldu yani. Güney Amerika'da biliyorsunuz çok fazla rota yürüdüm. Oralarda hep bu şekilde hissettim.
Arada böyle bulutlar geçiyor, sis çöküyor. Şahane bir görüntü oluyor ya. Gerçekten hayran olmamak elde değil. Thank you. Bir tane daha büyük heykel gördüm. 9 metre yüksekliğindeymiş. Bilgilendirici bir tabela vardı, onu okudum. 9 metre yüksekliğinde inşa edilmesinin sebebi, dediğim gibi, Budizm'de 9 rakamının kutsal olması. O işte ilk okuduğum tabelada da 9 bölme diyordu. Belki o heykel de, Büyük Buda heykeli de 9 metre yüksekliğindeydi, bilmiyorum. Onunla ilgili bir şey yazmıyordu. Tapınaklar çok güzel ya. Sis çökünce ayrı bir havası oluyor böyle yerlerin. Mesela Peru'ya gittiğimde Machu Picchu'yu ziyaret etmiştim, hatırlıyorsunuz. Salkantay rotasını yürümüştüm. 2 video yapmıştım oradan. Sonra Machu Picchu köyünü gezmiştim. Orası bir videoydu. Sonra Machu Picchu'yu ziyaret etmiştim. Orası da ayrı bir videoydu. Machu Picchu'yu gördüğümüzde böyle güneşli bir hava vardı. Tertemiz bir görüntü vardı. Tamamen ayaklarımızın altındaydı. Ama sisli bir zamanda da gidip orayı ziyaret etmek istiyorum. Fotoğrafları görüyorum. Böyle yağmurlu, sisli havalarda inanılmaz bir ambiyansı oluyor Machu Picchu'nun. O yüzden günün birinde tekrardan Salkantay'ı yürüyüp bir Machu Picchu gezisi yapmayı düşünüyorum ama ileride. Daha zamanı var. Bakar mısınız? Zirve gözükmüyor sisten. Merdivenler birazcık dik arkadaşlar, o yüzden yoruyor insanı, yani nefes nefese kalıyorsunuz. Zirveye geldik. 3143 metre. Fansipa'nın zirvesindeyiz. Burada da yazdığı gibi Top of Indochina, yani Hint Çini'nin zirvesindeyiz, çatısındayız. Şuradan güzel bir fotoğraf alalım. Gençler Vietnam bayrağıyla fotoğraf çekiliyorlar. Burada da Vietnam bayrağı dalgalanıyor. Gelen herkes ya manzarayı izliyor ya dinleniyor. Ya müzik koymaları çok kötü. Her yerde böyle bir müzik çalıyor. Bence çok gereksiz ya. Bırakın insanlar birazcık buranın tadını çıkarsınlar, rüzgarı dinlesinler, çevreyi dinlesinler. Burada bayılan bir ekip var. Vay. Güzel yapmışlar bak bunu. Ya ama şimdi teleferikle çıkıp da böyle fotoğraf çekilmek şov oluyor ya. Buraya trekking yaparak gelecektik. Oh pardon. Oh sorry. Böyle olmadı yani. Şimdi burası, pardon abla, bölüyorum size ama şu tarafa geçeceğim. Şimdi buranın öyle bir efsanesi yok, bir hikayesi yok. Sadece bu çevrede yaşayan bazı yerel halklar, bunlardan bir tanesi Hmong halkı, buranın bir
ruhu olduğuna inanıyor. Sadece Hmonglar değil. Bu çevrede yaşayan hoppa. Abi hiç gerek yok buna ya. Hiç başımızı ağrıtma, kurban olayım. Ah. Hiç sevmiyorum şu tarz gürültülü şeyleri. Ne diyordun? Yani sadece Hmonglar değil, bu çevrede yaşayan bazı etnik halklar buranın bir ruhu olduğuna inanıyor. O yüzden buraya karşı ayrı bir saygıları var, ayrı bir hürmetleri var. Yeri geliyor dua ediyorlar. Yalnız çok güzel bir görüntü var, baksanıza böyle yukarı doğru çıkıyor bulutlar. İnanılmaz bir sis basıyor, birden sonra dağılıyor filan derken yine bastı. Ara ara kayboluyor manzara, ara ara geri çıkıyor. Arka taraf mesela hiç gözükmüyor. O yüzden burası özel bir yer yani. Hem zirve olmasından kaynaklı. Güneydoğu Asya'nın zirvesindeyiz şu an, yani öyle düşünün. Gelinebilecek en yüksek noktadayız. Ben o yüzden trekking yapmak istemiştim. Ki böyle yerlere yürüyerek çıkmak her zaman ayrı bir keyif, ayrı bir manevi duygu oluyor ve trekkingi seviyorum. Beni tanıyanlar biliyor arkadaşlar. Yani teleferikle buraya çıkmanın çok bir özel yanı yok. Herkes çıkıyor. Manzara güzel ama ya. Sis dağılınca daha keyif verici bir manzara görünüyor ama ara ara böyle alanı doldurması da bu sisin güzel bir görsel şölen. Bayrak değişimine denk geldik arkadaşlar. Dalgalanan bayrağı indiriyorlar şimdi. 3 tane görevli geldi. Yenisini göndere çekecekler. During the preparation time, to ensure safety, we kindly ask all visitors. Bayrak asma seremonisi başladı şimdi. Vietnamlılar bayrağa dönüp sağ ellerini kalbine doğru götürüyormuş saygıdan. Kardeşini sırtına alıyor, bakın. Helal lan sana. She said I want to carry my sister. Aa, kendisi teklif etmiş. Kız kardeşimi taşımak istiyorum demiş. Ay yerim seni ya. Baksana tipe nasıl gülüyor. No. Taşımak istiyorum kız kardeşimi demiş. Sırtına bağlıyor şimdi geleneksel yöntemle. Güney Amerika'da gezerken Quechua yerleri, Aymara yerleri, onlar da bu şekilde çocuklarını taşıyorlardı. Bohçaya bağlıyorlardı. Sence sen tilo Kardeşi zannettim ben. Kendi çocuğuymuş bu arada. 17 yaşındaymış arkadaşımız. Onun çocuğuymuş. Şimdi ondan böyle bakıyordum da bir şeyler almak istiyorum destek olmak için.
Yastık kılıfları var. Burada masa örtüleri var. Hepsi el işlemesiymiş. İşte çanta vesaire satıyor. Buranın farklı bir etnik grubuna mensupmuş arkadaş. Mông. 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 Yeah. Mông. Mông. Yes. Mông. Yeah, it's black Mông. Black Mom. Yeah, black Ha. Mông. Black Mom dediği de siyah Mam halkına mensupmuş arkadaşımız. Burada o şekilde farklı farklı kendi içlerinde siyah, mavi, çiçekli diye ayrılıyorlar. Hmong halkında anlatmıştım bunları. Çok güzel şeyler var burada ya. Bir tane almak istiyorum şimdi. Şu masa örtüsünü çok beğendim aslında. Bir de şu şeyi çok beğendim. Ne denir? Yastık kılıfını çok beğendim. Sapa'nın merkezine geldik şimdi. Burada Sapa Station var. Şöyle Sun Plaza'nın içerisinde. Buradan finikülere binebiliyorsunuz arkadaşlar. Teleferiğin kalktığı yeri göstermiştim sizlere. Buradan finikülere biniyorsunuz. Fiyatı neydi ya? 200.000 dong olması lazım. Gidiş dönüş bileti. Sizi şeye götürüyor işte. Teleferiğin olduğu o yere götürüyor. Daha sonrasında dönüş biletiniz de olduğu için tekrar buraya dönüyorsunuz. Yani Sapa'nın merkezine dönüyorsunuz. Bir bu cadde var. Burası Katkat köyüne doğru giden yol. Meydandayız şu an. Bir de şöyle arka tarafta caddeler var. Önce şurayla başlayalım aslında ya. Burası meydanı. Gençler genelde top oynuyor akşamları burada hava kararmaya yakın. Civardaki köylerle birlikte aşağı yukarı 100.000 nüfusu varmış Sapa'nın. Çok turistik bir yer. İnanamazsınız yani. Belki de şu an ana gelir kaynağı turizm olabilir. Yani bu çevrede çok fazla tarım yapılıyor ama İnanılmaz bir turist akını var buraya. Vietnam'ın kuzeyi en popüler yeri diyebilirim aslında. Bunun sebebi de doğal güzellikleri, işte bu pirinç tarlaları vesaire. Aslında Vietnam deyince bizim aklımızda canlanan o araştırdığımızda gördüğümüz fotoğrafların birçoğu kuzeyde çekiliyor. Şu an bulunduğumuz bu coğrafyada çekiliyor. O yüzden buralar hep turistik. Buranın halkı da güzel İngilizce öğrenmiş bu arada ha. Yani Vietnam seyahatimde şimdiye kadar bu kadar güzel böyle İngilizce konuşan Vietnamlılar daha yeni görüyorum. Burada görüyorum. Birçok yerde restoran, kafe, masaj salonu, oteller. Her yer otel, her yer restoran. Otellere bakıyorum. Paylaşımlı odada kalacaksanız o ne öyle ya? İlginç bir balıkmış bu. Paylaşımlı odada kalacaksanız 3 dolardan başlıyor arkadaşlar konaklama. 3 dolar, 4 dolar, 5 dolar. Gayet uygun. Yani Vietnam'ın genelinde zaten uygun. 10 dolarla 15 dolar arası tek başınıza kalabileceğiniz seçenekler var. Özel odada kalabiliyorsunuz. Sapa'da kalmanıza da gerek yok bu arada. Yani burası bayağı bir karmaşa. Ne yaparsınız? Burada mesela bir gün kalırsınız. Burayı gezersiniz, etrafı gezersiniz ama köylerde de kalabiliyorsunuz. Homestay dedikleri bir olay var. Vietnamlıların evine misafir oluyorsunuz. Onlar sizi ağırlıyorlar. Dilerseniz paylaşımlı odada, dilerseniz özel odalarda, yemek dahil vesaire onu konuşursunuz. Belli bir fiyat veriyorlar ki onlar da çok uygun. Ama burada kalırsanız birçok yere böyle rahat ulaşım sağlarsınız aslında. Özellikle motorda kiralarsanız ki burada bu tarz böyle motor, scooter falan kiralıyorlar. Çok rahatlıkla ulaşırsınız birçok yere. Burayı merkeze alabilirsiniz yani konum olarak. Konaklama uygun ama yeme içme birazcık pahalı ya. Şöyle göstereceğim sizlere. Ya pahalı dediğim Vietnam'ın diğer yerlerine göre pahalı. Mesela pizzalar 200.000 dong civarı. Yani nasıl diyeyim sizlere? 7 dolar 8 dolar ortalama yemek yiyecekseniz eğer. Buranın yerel yemeklerini yiyecekseniz onlar işte bir tık daha ucuz oluyor ama onlar da 4 dolar 5 dolar civarı. Bir şeyler içecekseniz eğer mesela burada hamburgerler varmış 6 dolar civarı. Bir şeyler içecekseniz burada içecek göremedim. Bu tarz çorbalar biraz uygun fiyatlı. Vietnam usulü çorbalar işte 2 dolar 3 dolar civarı. Omletler 3 dolar 4 dolar. İçecekler burada. İçecekler de 3 dolar civarı arkadaşlar. Bakın mojitolar 3 dolar. Çaylar 1,5 dolar. Kahve 1,5 dolar 2 dolar. Burada işte kokteyller var. Onlar 4 dolar 5 dolar. Sıkma meyve suyu var 1,5 2 dolar. Thank you. Hello. Yani bir tık daha pahalı. Öyle çok aşırı pahalı restoranlar da gördüm. Ama Vietnam'da karşılaştığım fiyat politikasına nazaran biraz daha pahalı burası. Onu rahatlıkla söyleyebilirim. Bu iki ablayı görüyorsunuz değil mi? Geleneksel kıyafetlerini giymişler.
bir şeyler satıyorlar turistlere. İşte çantadır, müzik aletidir. Bazen farklı şeyler de satıyorlar, böyle illegal şeyler. İstiyor musun, kullanıyor musun falan diyorlar. Bu şekilde Sapa'da geziyorlar, dolanıyorlar. Çok görüyorsunuz onları. Bayağı da böyle sohbet muhabbet ediyorlar. Hoş sohbetler ama sürekli şeye bağlıyorlar muhabbeti. Hadi al bir şey. Tamam, bu kadar konuştuk, al bir şey. Birkaç kere böyle sohbet ettim de ablalarla. Tatlılar. Çok sevimliler ya. Güzel de öğrenmişler İngilizceyi. Şehir çok büyük değil. Birkaç tane böyle irili ufaklı meydan var. Genelde turistler Sapa'yı gezecekleri zaman burada arkada gördüğünüz üzere birkaç tane fotoğraf çekiyorlar. Ama asıl köyler, pirinç tarlaları, ki bu sezonda pirinç yok aslında ya. Şanssız oldu. Yani o pirinç sezonunu görseydik eminim çok daha güzel bir manzarayla karşılaşırdık. Ama ve lakin yukarıdan, teleferikten buranın manzarasını görmek, tarlaları görmek de gayet güzeldi yani. 1-1,5 ay içerisinde başlayacakmış sanırım pirinç sezonu. Şöyle attım kendimi karşıya. Orada teyzemiz şapka satıyor. Burada ablalar şeyler satmaya devam ediyor. Çok fazla motor kullanan var. Yani kullanan derken taksi olarak. Şey yapıyorlar. Taksi ihtiyacın var mı? Çünkü çevre köyler vesaireler, yürümeniz gerekiyor. Biraz uzakta. Ya yürüyeceksin ya böyle motor seçeneği var. Bunun dışında tura katılabilirsin. Tur da bir seçenek. İlk geldiğimde hava buz gibiydi. Buz gibiydi yani. Ağzımdan duman çıkıyordu ve 4 kat olmasına rağmen üstümde böyle titreye titreye yürüyordum. Kulaklarım böyle buz kesmişti. Sanki dokunsam parçalanacak gibiydi yani. O derece soğuktu. Sonraki günlerde biraz daha yumuşadı hava, güzelleşti. Şimdi burada da böyle restoranlar, barlar vesaireler var. Thank you. Orada bir tane kilise var. Şu ara sokakta da aynı kafeler, restoranlar. Bu kadar aslında. Çok fazla Sapa'da yapılacak bir şey yok. Çok fazla grup var. Hem yerli turist hem Çin'den gelenler, Kore'den gelenler, işte Tayland'dan gördüğüm farklı ülkelerden gelen gruplar var. Her grup böyle ortak bir ceket vesaire bir şey giyiniyor ya da bir lideri oluyor. Ortak bir şey kullanıyorlar yani birbirlerini kaybetmemek için. Tayvan'dan gelen de çok gördüm bu arada, bak onları atlamayayım. Sapa'da böyle arkadaşlar. Bu videoluk bu kadar olsun. Gerçekten burada ne gösterebilirim bilmiyorum çünkü yani bir şey yok. Hediyelik eşya dükkanları, restoranlar, binalar. Şöyle arkama meydanı alayım, manzarayı alayım, burada bitirelim videomuzu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Umarım keyif aldığınız videodan. Zirveyi gördük. Güzel manzaralar gördük. Kuzeybatı'yı da gezmiş olduk böylelikle. 2 videoda gezmiş oldum. Umarım bir sonraki videoda nerede olurum, ne yaparım hiçbir fikrim yok. Bu akşam bir plan program çıkarmam gerekiyor. Artık uzun vadeli planlar yapamıyorum da daha çok böyle adım adım planlarla ilerliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın dostlar. Adios amigos. Hello. Hello.